mejuah-juah man banta kerinana kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, toto ras pengarapen kami kam tetap lit i bas kesehatan ras kejuah-juahen. Puji Tuhan, i bas paksa enda banci ka kita radu ras guna ngelakoken Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari ntah pe berngi si peduaken. Ope si oge ras si renungken Kata Dibata i bas Pekan Kebaktian Keluarganta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu si badia. I bas paksa enda pe tetap iberekenNdu kami waktu ras kesempaten guna radu ras kami ngorati sada bagin isi pustakaNdu si badia, si jadi palas renungen kami i bas kebaktin Pekan Keluarga berngi si peduaken. KesahNdu si badia si ngajari kemahenNdu, bage pe kami kerinana anak-anakNdu, seh maka kataNdu pe banci ialoken kami ras ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, i tengah-tengah jabu kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari dage sibuka lebe Kata Dibata si tersurat i bas Kitab Kuan-kuanen, bindu 24 ayat 3 seh ayat si pepituken. Bagenda nina isi Pustaka Si Badia. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Ma sibahan kin lebe rencana si megermet, ope denga kita lawes ku bas peperangen? Reh buena kalak si mereken pedah, reh belina kemungkinen menang. Kepentaren meganjangsa guna ierti kalak longor. La lit belas-belas kalak bodoh, tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Enda me pengogen Kata Dibata si jadi palas i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari ntah pe berngi si peduaken enda. Sue ras pengaturken gerejanta iangkat me sada tema, e me keluarga, jabu si dem alu kepentaren ras pengertin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kitab Kuan-kuanen ntah pe Kitab Amsal enda, e me kitab si itulisken oleh Raja Salomo, erpalasken pengalamen kegeluhenna. I bas ia makeken kepentaren Dibata, i bas dalanken tugas ras tanggung jawabna sebagai raja i tengah-tengah bangsa pilihen Tuhan. Raja Salomo tuhu-tuhu ngejapken, nggeluh i teruh kepentaren Dibata, e me kegeluhen si ngerehken kemalemen ate dingen kesangapen i tengah-tengah kegeluhenna. Salomo tuhu-tuhu makeken kepentaren Tuhan i bas ndalanken kerina tugas ras tanggung jawabna, subuk ia sebagai pemimpin, sebagai raja, subuk ia sebagai bapa, sebagai orang tua i tengah-tengah keluarga. I bas kepentaren si ipakekenna, tuhu-tuhu idatna kemalemen ate. Kata Dibata si jadi palas oratenta i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken enda merupaken pedah Raja Salomo man generasi muda bangsa Israel, segelah tetap makeken kepentaren Tuhan i bas ndalani kegeluhenna. Sebab kepentaren Tuhan ngenca si ngasup mabai manusia guna ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu. Salomo pernah mengalami pengalaman buruk i tengah-tengah kegeluhenna, erkite-kiteken la ipakekenna kepentaren Tuhan. Ipakekenna kepentaren manusia i bas ndalanken tugas ras tanggung jawabna sebagai raja. Kai si terjadi? Raja Salomo ndatken kiniseran i tengah-tengah kegeluhenna. E maka mulihken ia makeken kepentaren Tuhan, e maka idatna ka mulihi kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna. Lit telu hal si itekanken Raja Salomo i bas ayat renungenta enda. Si pertama e me kepentaren. Adi i bas bahasa Indonesia, hikmat. Kepentaren ntah pe hikmat e me pemeteh kerna Dibata. Enda me si ipindoken Salomo man Tuhan, ope ia ndalanken tugas ras tanggung jawabna sebagai raja nggantiken bapana Daud. Igejapken Salomo bahwa ndahiken tugas sebagai raja i tengah-tengah bangsa pilihen e merupaken tugas si cukup mbelin, tugas si cukup mberat. Tapi arah kepentaren Tuhan, tek ia maka dahin si mberat e banci idalankenna alu mehuli. E maka uga gelah banci sidatken hikmat ntah pe kepentaren Dibata enda? I bas Kitab Kuan-kuan 1 ayat 7 ikataken, "Erkemalangen man Tuhan." Si peduaken e me pemeteh. Adi i bas bahasa Indonesia, pengetahuan. Uga kin carana banci ndatken pengetahuan? Tentu saja arah erlajar, sekolah. Arah sekolah, arah pendidikan banci tambah pemetehta. Kerna teori-teori si lit, pemeteh e terus berkembang sepanjang zaman. Nai-nai nari, seh genduari enda, bage pe ku wari-wari si reh enda pepagi, terus berkembang. Em si igelarken ilmu pengetahuan ras teknologi. E maka perlu kita erlajar, ntah pe perlu sisingetken gelah keluargata tetap tutus ia erlajar, gelah ertambah-tambah pemetehna, ertambah-tambah kecerdasenna. Si peteluken e me pengertin, yaitu adi bas bahasa Indonesia, pemahaman. Pemahaman ras pemeteh enda memang harus sendalanen. Sebab nterem kalak lit pemetehna, tapi la lit pengertinna. Ietehna kerna teori-teori ilmu pengetahuan, tapi la ia ngasup memaknai, memahami kerna pemeteh e. E maka perlu lit pengertin. Gelah arah pengertin enda, teknologi-teknologi, pengetahuan-pengetahuan si ipelajarina e banci iaplikasiken alu mehuli sue ras tujunna. E maka si telu hal enda me si penting harus sibangun i tengah-tengah kegeluhenta, khususna kita sebagai anak-anak Dibata. Si pertama ndai, hikmat, si peduaken, pemeteh, ras si peteluken, pengertin. Enda igambarken Raja Salomo endesken majekken rumah. I ja lit i je kepentaren, pengertin. Bagen pentingna telu hal enda perlu lit i tengah-tengah kegeluhenta. Perlu lit hikmat ntah pe kepentaren. Gelah tuhu-tuhu sigejapken maka kita enda e me tinepa Dibata. Kita enda labo megegeh, tapi kita ndatken gegeh erkiteken pemere Tuhan. Gelah sigejapken tuhu-tuhu maka kita enda harus tetap ersembah man Dibata. E maka si peduaken, harus tutus kita erlajar, harus tutus ndarami pemeteh sue ras perkembangan-perkembangan zaman. Gelah banci sipakeken pemeteh e guna ngerehken kesejahteraan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka perlu kita pengertin, gelah arah pengertin e banci sipakeken teknologi-teknologi si lit i sekelewetta enda guna ngerehken kiniulin, labo ngerehken kecedan. Cuba perdiateken i tengah-tengah kegeluhenta i bas paksa genduari enda. Apakah kita yang mengendalikan teknologi atau teknologi yang mengendalikan kita? Adi kalak si lit i bas ia pengertin, ia labo ikendaliken teknologi, tapi ia nge si mengendaliken teknologi. E maka adi kalak lit i bas ia kepentaren, pemeteh ras pengertin, ngasup ipakekenna kerinana guna kemulian gelar Tuhan. Labo guna pegancangken diri, tapi guna mpermuliaken gelar Dibata, sebab Dibata kap ulu kerina si ngasana. E maka si peduaken ikataken i bas ayat si pelimaken, kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Ma sibahan kin lebe rencana si megermet, ope denga kita lawes ku bas peperangen? Reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. E maka iajuk kita guna erbahan sada perencanaan si mehuli, sada perencanaan si matang, ope kita ngelakoken tindakan-tindakan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kita perlu meminta masukan-masukan, nasihat-nasihat i bas keluarga, bage pe i bas teman-temanta, bage pe i bas kalak si deban. Adi melala sialoken masuken-masuken i bas kalak si deban, si erbahanca kai si irencanaken kita e, kemungkinenna, keberhasilenna lebih tinggi. E maka ola kita terburu-buru, harus tetap sibahan sebuah perencanaan si matang. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan, ula ka dekahsa ka kita erbahan perencanaan, dekahsa ka kita ertimbang, seh maka kai si isuraken kita lalap la terlakoken. Ya, ula ka mbuesa ka perencanaan-perencanaan, dekahsa ka kita erukur, dekahsa ka kita membuat pertimbangan-pertimbangan si erbahanca kai si irencanaken kita la terrealisasi. Bage maksud kami. E maka selanjutna, kepentaren meganjangsa guna ierti kalak longor. La lit belas-belas kalak bodoh, tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Perpulungen Tuhan, enda merusur terjadi tengah-tengah kegeluhenta. Lit ilustrasi bagenda. Lit dua kalak murid ersoal ia. Murid si pertama nina sada tambah sada, telu. E maka murid si peduaken nina sada tambah sada, dua. Adi isungkun kami kam kerinana, apai nge enda si payo? Murid si pertama ntah pe murid si peduaken? E maka murid si pertama tetap ertahan ia, maka kai si ikatakenna e payo, sada tambah sada, telu. Bage pe murid si peduaken mempertahankan pemetehna, nina sada tambah sada, dua. E maka ersada arihna idahina me guruna. Nina sapih-sapih ia, apai si la payo, ia kena hukum. Kenca jumpa ia ras guruna, iturikenna persoalenna duana man guruna. Reh nina guruna, si salah e me murid si peduaken, si ngatakenca sada tambah sada, dua. E maka ia kena hukum. Perpulungen si ikelengi Tuhan, murid si peduaken ia protes man guruna, "Engkai maka aku iukumndu? Engkai maka aku isalahkenndu? Ise pe isungkunndu sada tambah sada pasti dua." Tapi reh nina guruna, "Adi kita kalak pentar, ula silawani kalak bodoh. Adi enggo tehndu sada tambah sada, dua, engkai ka maka kam ersoal man kalak si mempertahanken sada tambah sada, telu?" Maksudna perumpaman enda e me, ula kita nggit ersoal ras kalak si la ngergaken kepentaren. E maka i bas perdalanen kegeluhenta megati kita kecewa erkiteken kai si mehuli, kai si benar, si isehken kita man kalak la teraloken kalak. E maka kecewa kita. E maka arah ayat enda ipersingeti kami kita. Aminna pe melala tantangen-tantangen si reh ku tengah-tengah kegeluhenta, i bas kita ngelakoken si ngena ate Tuhan, i bas kita ncidahken kepentaren Tuhan. Tapi melala tantangen-tantangen si adapi kita. Ola kita surut. Tetaplah cikep kepentaren e, tetaplah dalanken kepentaren e. Enda kerna kata Dibata si jadi palas i bas Pekan Kebaktin Keluargata berngi si peduaken enda. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, temata i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken enda, jabu si dem alu kepentaren ras pengertin. Kita kerinana pasti ersura-sura gelah isi jabuta dem alu kepentaren, dem alu pemeteh bage pe pengertin. Tentu guna ndatken si enda kerinana, lit proses, lit pengorbanen, labo instan saja. Kita sebagai orang tua harus ndalanken tugas ras tanggung jawabta alu mehuli. Mari si evaluasi lebe, uga perbahanenta sedekah enda sebagai orang tua. Apakah kita enggo ncidahken maka kita orang tua si pentar, orang tua si lit pemeteh ras pengertin i bas kita? Mari kita ngajuk kerina isi jabunta, gelah ras-ras kita erlajar i bas proses guna ndatken kepentaren, pemeteh ras pengertin enda. E maka si peduaken, bagi Raja Salomo si mesikel gelah kerina generasi muda bangsa Israel ndatken kepentaren, pemeteh ras pengertin. Kita pe sebagai orang tua harus ngusih Salomo si tuhu-tuhu mesikel gelah generasi muda bangsa Israel banci jadi generasi si berhikmat. Ras kita pe harus menyadari bahwa kita sebagai orang tua adalah guru hikmat i tengah-tengah keluargata. Kita harus ncidahken usihen, keteladanen si nyata i tengah-tengah kegeluhenta. Kita harus memberikan waktu si cukup guna mereken pengajaren-pengajaren man anak-anakta secara berdisiplin. Adi siperdiateken uga kegeluhen orang tua i tengah-tengah bangsa Israel, ikataken maka i bas kerina paksa, i bas kerina ingan, hikmat e harus isehken man anak-anak. Pengajaren e harus isehken man generasi-generasi penerus, generasi-generasi muda i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah gerejanta. E maka, alu erpengarapen kami, kita sebagai orang tua, ibereken Dibata kengasupen, gegeh guna ndalanken tugas ras tanggung jawabta guna mabai isi jabuta, dem alu kepentaren, pemeteh ras pengertin. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami erpalasken KataNdu si irenungken kami i bas wari enda. Persingeti kami, maka kami sebagai anak-anak Tuhan harus makaiken kepentaren Tuhan, bage pe pemeteh ras pengertin i bas ndalanken kerina tugas ras tanggung jawab i tengah-tengah kegeluhen kami. Tek kami, Bapa, iberekenNdu ka kami kengasupen, gelah kami pe banci mabai isi jabu kami, gelah isi jabu kami pe dem alu kepentaren, pemeteh ras pengertin. Tek kami, Tuhan, si mperlengkapi kami. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ku Kam.